نصر من الله وفتح قريب. وبشر المؤمنين. اللهم صل Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Хириял диналъул вацал, яцал, дирдалъ балагьарал росуцоял. 4-абилеб февраль ккола Шамил имам нилъедаса ватӀалъараб къо. 1871-абилеб соналъ, 4-абилеб февралалъ, Мадина шагьаралда жанив накъулъана нилъедаса имам. Гьев нилъедаса накъулъаралдаса нахъе ун буго 151 сон. 151 сон ананиги, жакъа къоялъги шагӀирзабаз, поэтаз, хъвадарухъабаз хъвалеб буго гьесул хӀакъалъулъ кучӀдул, шигӀраби, батӀи-батӀиял, рахъулел руго гьединго кинаби. Кин бугониги гьесул хӀакъалъулъ лъалареб жого хутӀун батиларила ракӀалде ккела гӀадамазда, амма кин бугониги чӀахӀиял чагӀазул бицунеб бакӀалда баракат рещтӀунила абулелъул, нижее бокьун буго цинги гьесда хурхун цо гьитӀинабго жо бицине. Шамил имамасул буго кутакалда кӀудияб бечедаб тарих. Гьеб бечедаб тарихалда жаниб нилъер росулъа рахъарал наибзабаз, муридзабазги тана жидедаго рекъараб цо гьитӀинаб лъалкӀ. Гьединго Шамил имамасги нилъер росдал тарихалда жаниб тана цо гьитӀинаб жинда нилъеда рекъараб лъалкӀ. Гьелъул бицун, иншаллагь, нилъеца цо дагьаб калам гьабилаха. Дагъистаналъулги Россиялъулги бечедаб тарихалда жаниб кӀудияб лъалкӀ тана 19-абилеб гӀасруялда. Дагъистаниязги чачаназги Шамилил нухмалъиялда гъоркь 25 соналъ гьабураб рагъалъ. Шамил кколаан Дагъистаналъул гуриги, чачаназулги имамлъун, накъшубандияб тӀарикъаталъул шайихлъунги. Шамилиеги гьесул заманалъеги, гьеб кьакьиялъеги, гъазаваталъеги, гьесул муридзабазул гьунаралъеги, тарихалъеги къимат лъезе кканани, кӀудияб гӀакълуги лъайги къваригӀуна. ЦӀикӀкӀа-цӀикӀкӀараб Дагъистаналъулги, Россиялъулги, хӀатта дуниялалъулгоцин гӀалимзабаз кьуна гьелъие къимат. Гьезие къимат кьуна Ненсеница, Дюмаца, Марксица. ГӀурусазул жалго Дагъистаналда рагъулел рукӀарал полководеццин кӀудияб къимат кьуна Шамилил бахӀарчилъиялъеги, гьесул къо-хӀехьеялъеги. Расул ХӀамзатовас, профессор, историк Расул МухӀаммадовас, ЦӀадаса ХӀамзатица. Гьез киназго хъвана, бицана Шамилил хӀакъалъулъ гӀемераб тарих. Ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул вацал. Шейх Шамил имамасул, рахӀимагьуллагь, бицине нахъе тараб жоги, хъвазе тараб жоги цинги гьев вокьулел гӀадамаца батиларо, амма кин букӀаниги цо лъабго хӀужаялъул гӀадамазулдасанги, гӀадамазул кӀалаздасанги, тарихчагӀазул тӀахьаздасанги гӀицӀлъараб, цинги хадуб баянлъараб, цинги жиндие документальный хӀужаги бугеб лъабго къиса Шамил имамасул бицина, рахӀимагьуллагь. 4-абилеб февраль 1871-абилеб соналъ гьеб ккола нилъер имам Шамил накъуллъараб къо Мадина шагьаралда. Цинги нилъеда киназда лъалаха нилъер имам Шамилица гьаб Дагъистаналда ислам букӀинабиялъе гӀоло гьес баччараб къо, гьес хӀехьараб къо, гьес гьарурал гъазаватал, нилъеда гьел киналго лъала, лъазеги ккола гьел. Нилъехъе гьабсагӀат гьадин гьаб ислам букӀиналъе, цинги гьеб Шамил имамасул, гьесул баракат бугохъе. Гьанже гьесул гьев накъуллъараб къоялда, цинги цинги данде ккун гьесул хӀакъалъулъ цо дагьаб жо бицин абун абулеб буголъул. Бицине жони гӀемер букӀина, цо, цинги гьаб имам Шамил дове турказул дов ханас цинги къабул гьавун, дов данде вахъун вачӀун, цинги имам Шамил квералда дос убач гьабун, цинги гьагъадин цониги хан вукӀинчӀила дов турказул дов пачаяс дов жинкӀо дов гьавурав, цинги цоги-цогидал хӀукуматазул бутӀрузги, цоги-цогидал ханзабазги гьедин кӀодо гьавун гьез рикӀкӀунев, нилъер гьал бусурбабазул пачалихъаз гурелги, Европалъул, цинги Англия, гьезги, гьезулги бутӀруз имамлъун, цинги гьединав кӀудияв цевехъанлъун рикӀкӀунев гьединав чи вукӀана гьанлъа Шамил имам. Цинги Щив чихъе кколев вукӀарав гьев бахӀарчияв Шамил? Гьев гьавуна 1798-абилеб соналъ Генуб росулъ. Генуса Динга МухӀаммадил ва ГӀашилтӀаса Баху Меседул хъизамалда. Шамилда цӀар лъун букӀана гьабураб мехалда ГӀалиян. Гьев гӀемер гьитӀинго унтулев вукӀун, магӀарулги диниябги гӀадаталда рекъон цӀар хисани мадар лъугьунинги абун, Шамилан абун цӀар хисана гьесда. Шамил гӀун вачӀунев вукӀана. Гьесда гьев лъугьана гьитӀинго тирияв, бажари бугев гьединав васлъун. Гьесулъ бижана гьитӀинго спорталдеги ва гӀелмуялдеги, диналдеги рокьи. ГӀараб гӀелму цӀалулев мадрасабадеги, машгидалда Къуръан цӀалулевги гьев вугев заманалда, гьев киданиги гӀодов чӀун вукӀунароан. Кидаго жиндирго черх лъадаризабулев, гьелда тӀахӀалкӀолев вукӀунаан. Къуръаналъул батӀи-батӀиял аяталги рекӀехъе лъазарулаго, Шамил машгидалда жани гьесда цадахъ рукӀараз ракӀалде щвезабулеб буго, вилълъунаанила кверазда гӀемер заманалъ, эхеде машгидалъул мукъулъги кӀанцӀун, мукъулъ бугеб чӀалуги ккун квераз, вилълъанхъунаанила дове гьаниве, рекӀехъе Къуръаналъул аяталги лъазарулаго. Гьединаб. Шамил имам мутагӀиллъуда гӀемераб бакӀалде щвана Дагъистаналда, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби ругеб бакӀалде ун, гӀелму тӀалаб гьабулеб, гӀелмуялда хадув лъугьун. Гьев Шамил имамасда цадахъ цӀалулев вукӀана Генуса Гъази МухӀаммад, Харахьиса Къурбан МухӀаммад. Гьезул гӀелмуялъул устарлъун вукӀана ГьаракӀуниса машгьурав гӀалимчи СагӀид. Гьединаб лъадарарев гьев росдал къватӀабахъ гӀолохъабазда гьоркьоб къецал ругеб мехалъ, гьес щибго цеве ваккизе толароанила. Киналго гьес нахъа толаанила даже жиндаса чӀахӀиялдецин, гамачӀ рехизеги, кӀанцӀизеги, векеризеги кутакал тирияв вукӀанила гьев. ЦохӀо гьесда кӀолаанила кьоло гъорораб хӀамаялда тӀаса векерчӀого, гьаб цояб мухъалъан доб цояб мухъалде кинниги хъвачӀого кӀанцӀизе. Гьеб кинабго бихьана. Нилъее гьадинаб исламалъеги, цинги нилъер ватӀан цӀунун, цинги Дагъистан цӀунун, 25 соналъ гьеб имамас, цинги гьел кӀудияб гьадаб гӀурусазул пачалихъ гьелда данде гьабурал гьел гъазаватал, гьанже гьелги гьеб ишха кӀудияб гьесул карамат. Имам Шамилил гьеб тирилъиги, гьеб гӀелмуги, гьеб лъайги букӀинчӀебани, кӀвелароан гьесда 25 соналъ пачаясда данде гьеб гощинаб кутакаб рагъ гьабизе. Ва ТӀоцебе тарихалъул гӀалимзабаз, цинги гьезул тарих хъварал гӀадамазгиха, дой Марьям Ибрагимова абулей гӀаданалъ хъвана эпопея «Шамил». Цинги Дагъистаналъул жалго гӀезегӀан гӀалимзаби тӀад хӀалтӀана гьеб Шамилил история воспроизводить гьабизе, гьелъул объектив халкъалда гьаб жеси заманалда лъезе. Лъалеб жо буго, коммунистазул заманалда Шамил имамасул гӀакълуги, Шамил имамасул сиясатлъиги, политика бачинха, хӀукумат бачинлъиги, рагъулал ишазе вукӀарав цевехъанлъиги гьез свине гьабуна гӀицӀго Совет Союзалъ кьунин магӀаруллъиялъе лъайги гӀелмуги абун абизе букӀине. Бицине бокьун буго тарихалъ гьоркьоб тараб цо гьадинаб хӀужаялъул, ЦӀелмесалъуса ХӀажимурад Шамилгун цадахъ щай жуварав, щиб гӀилла букӀараб, гьев жувай гуребги, Шамил гӀалимчи, Шамил хӀукуматчи, Шамил жамгӀиятчи. А ХӀажимурад абунани, ханзабазухъги гӀурав, цингиги дуниялги бокьулев, гьедигӀан цо бицинисеб диниятги гьечӀев, жиндир эмен Ибрагьимгун, вац ГӀусмангун, хӀатта ХӀамзат имамасде кверги борхарав, гьеб обществоялда кӀиго батӀияв, совсем цоцадего рекъоларел хасиятазул гӀадамал рукӀингун цадахъ, Шамил имамасе мутӀигӀав ва Шамил имамасухъ гӀишкъулъарав ХӀажимурад кин лъугьарав абулеб суалалъе Дагъистаналъул тарихчагӀазул историялда жаниб жаваб батулеб гьечӀо. Гьелъие жаваб буго: имам Гьигьалъи, гьесул Тазкиратул имам Гьигьалъи абулеб, гьесул вукӀарав наибас хъвараб тӀахьазда жаниб, гьеб тӀехьги гьес перевод гьабуна, амма гӀемерисеб жидер гӀарабият, жидер гӀарабияталъул фасахӀалъи, гьелъул магӀна бичӀчӀугутӀиялъ гъоркьги тана. Гьедин гьел тӀахьазул гьамишазда хъван буго, Ведено Шамил имам вугеб мехалъ, гьесухъе вачӀанин ХӀажимурад. Гьев Шамил имам Игьалев вугеб мехалъ, ХӀажимурадица хӀатта Шамил имам чӀвазеян абун тохлъукьего мощолиса чиги витӀун вукӀана. Гьениб хъвалеб буго имам Гьигьалъияс. ХӀажимурад Шамилида цеве чӀараб мехалъ, ХӀажимурад вукӀинчӀо жеги рекъавги, ХӀажимурад рекъавлъун лъугьана цо Гуржиялъе гьабулеб гъазаваталда. Шамилица цо гьедигӀан кӀварго гьабичӀого, цо кӀодого гьавичӀого бер реханила ХӀажимурадиде. Гьагъаб жо бокьичӀила ХӀажимурадие цинги кутакалда. Гьав лъугьанила цингиги бихьулищила рачӀадила хвалчада рагъизе, лъазе кколила нилъер къуватав кинав вугил абун, тӀалаб гьабуна ХӀажимурадица Шамилидасан. Бихьулев уже тӀоцебе ХӀажимурад Шамилихъе вачӀиналъул, гӀалимчиясулги, тӀарикъаталъул устарасулги букӀине кколеб адабги лъараб, гьелъ кодове восарав вукӀинчӀо ХӀажимурад. Гьеб жо, гьес уже гьеб бакӀалда тараб адабалъ бичӀчӀула ХӀажимурад кинав вукӀарав, кинаб обществоялда гӀурав вугеванигиха. Шамил имамги вукӀана цинги, Шамилги, рахӀимагьуллагь, ХӀажимурадидасан хвалчен бокьулев. Ас абуна рачӀайин. Цинги гӀалимзабаз риччачӀо гьал хвалчада рагъизе, гьаз хӀукму гьабуна хвалчен бала мухъалъ гури, мугъа мухъалъ кьабизе. Бегуниса рехун кьабизеха. Гьедин цингиги ХӀажимурадица хвалчен къватӀибе цӀалаго, къватӀи цӀан бахъинчӀеб хвалчен ХӀажимурадица габуни лъола ва Шамилил кверазда къучула. Щиб абун ХӀажимурадида гьикъараб мехалъ, ХӀажимурадица абула, жиндир хвалчен къватӀибе щвелалде жиндир лъабго нухалъ тунканилан габуралда хвалченилан. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, гьебго имам Гьигьалъиялъул тӀахьиде баккизе бегьула гьеб хӀужа лъазе. Балагье, бакӀалда Шамил имамасул бугеб гьунарги, гьаб нилъеца бицараб хабаралдаса загьирлъана, ХӀажимурад кин вачӀарав, кинал хасият-гӀамалгун вачӀарав шайихасухъе, устарасухъе ва гьев хадув щив лъугьарав, кин гьев берцин гьавурав гьел хасиятаца абун. Гьелъул мисал буго, гьаб квешлъи хъублъиялдаги ругещинал гӀадамал тӀарикъаталъул шайихасде гьесул адаб-тарбиялда гъоркье лъугьиндал, гьелги лъугьуна лъикӀал рикӀкӀине бегьулел гӀадамаллъун. Дагъистаналъул лъабабилев имам Шамилил тарихги, къеркьейги, гӀумруги бухьараб буго Херехтеридаги. Харахьиса гьесул рукӀана муридзаби МухӀаммад Амин, ГӀалихан ва гьел гурги цогидалги. Херехтерил тарихалда жанир хутӀана гьес Херехтерил жиндирго муридзабазде хъварал кагъталги. Шамил имамасул хӀакъалъулъ бицанани, нилъер Харахьи росулъ 1834-абилеб соналъ Шамил имамлъун вищун вуго Хъваршиниса КъурбанГӀали МухӀаммад, Загъалав абун тӀокӀцӀар букӀун буго гьесда, абулев гӀалимчияс фатихӀаги рехун. Гьенир ракӀарун рукӀун руго чӀахӀиял гӀалимзаби, бакӀ-бакӀалдаса рачӀарал гьалбал. Гьев Загъалав жиндир заманалда муфтилъун вукӀарав чиги ккола, Шамилида цадахъ цӀалулев вукӀарав гӀалимчиги ккола гьев ГьаракӀуни СагӀидда цеве. Гьединлъидал ригьалъги кӀудияв вукӀун, гӀакълуялъ, гӀелмуялъги кӀудияв вукӀун, гьев гьеб мажлисалде ахӀун вачӀун вукӀун вуго ва Загъалав вачӀинегӀан гьесухъ балагьун чӀунги рукӀун руго. Тарихалда жаниб хутӀун буго биценлъун, Харахьи машгидалда вищанин Шамил имамлъун. Гьединлъи цояб ккола, 1834 абилеб соналъ Шамил имамлъун вищулелъунан хъвалеб буго, хъварщиса загъалав шайихас ФатихӀа тӀамун хадубги, гьев тезе бегьуларин кӀалъан вуго гьидерил вакил маххун. Гьебмехалъ Шамилица кьабураб хунжурца бетӀер къотӀун буго гьесул. АскӀов вукӀарав загъалав апандица Шамилида абун буго: «Вай Аллагь, мун цӀакъ тӀадегӀанаян». Шамилица гьесие жаваб гьабун буго: «Аралъубе ине чахъуги биччан, дуца гьабе бехлъи», – абун. АскӀор рукӀарасда бичӀчӀун буго, доб сагӀаталдаса нахъе доде къвакӀун хӀалтӀи гьабичӀони, гьесул имамлъи лъугьине гьечӀолъи. Гьеб бициналъги гӀемераб жо бицунеб буго Шамил Харахьи имамлъун вищаралъи мажгиталда. Гьединго гьев Шамил имамлъун вищиялда хурхун нилъер гьанир батӀи-батӀиял риваятал рукӀана, цояз абулеб букӀана, Гъоркьа мажгиталда жанив вищанила, цояз абулеб букӀана, КӀудияб мажгиталда жанив вищанил Шамил имамлъунилан абун. Гьелда сверухъ абунани, дун щвана Махачкала шагьаралда бугеб Российский академия наукалъул Дагъистаналъул филиалалде ва гьенир хӀалтӀулел гӀалимзабигун, гьезулгун гьабураб гара-чӀвариялда гьез дие бицана Шамил имамлъун вищанин хъван бугил Харахьи Масжидул ЖамигӀалда абун, ай КӀудияб мажгиталда абун. Гьедин кколеб буго Шамил нилъер гьабсагӀаталда нилъ жанире хьвадулеб нилъер гьаб КӀудияб мажгиталда имамлъун вищун вукӀин. يطلب ثاره ويرى في الموت بشارة، لا يملك غير حجارة. ألف الإذلال وقام ينسج بالعز فخارا، كطريد سئم دجاه ومضى يستجلي نهارا، كالنجم الهائم يهوى في فلك المجد مداره، لم يرض الدنيا دارا، كلا والبغي جداره. كالسيل كالريح كالموج غزارة، عاد كالخيل كالليل كالرعد شرارة، ماض كالسيل كالريح كالموج غزارة، عاد كالخيل كالليل كالرعد شرارة. مقدام يطلب ثاره ويرى في الموت بشارة، لا يملك غير حجارة. لبى بالعزة لما نادى الأقصى ثواره، غنى للموت مشوقا ومضى يعزف قيثاره، نصب المحتل خداعه أغرى فيه سمساره، صاغ الكلمات وعودا وشى بالمكر حواره. Харахьи мажгиталда Шамил вачӀараб мехалъ гьев гӀодов чӀун вукӀараб бакӀ гьабсагӀатил Харахьи гьоркьохъеб школалда бугеб тарихалъул музеялда цӀунун буго. اللهم صل Гьединго Шамилил вас МухӀаммад Шафи Гъази-Гъумекиса МухӀаммад абулев гӀалимчигун дагьаб заманаялъ нилъер Харахьи росулъ цӀалулев вукӀун вуго. Умумузул бициналда рекъон, Харахьи букӀун буго гьаб сверухълъиялдаго цӀар рагӀараб кӀудияб мадраса. Гьеб мадрасаялде абулеб букӀун буго СагӀидил мадрасайилан. Гьение гӀелму-лъай босизе рачӀунел рукӀун руго Дагъистанасул киналго батӀи-батӀиял районазасаго гӀадамал. Гьезда гъоркь гьение гӀелму-лъай камил гьабулев вукӀун вуго имам Шамилил васги. Гьев гьеб заманаялъ гӀумру гьабун вукӀун вуго МухӀаммад Амин рокъов. Гьев МухӀаммад Аминги ккола Шамил имамасул вукӀарав наиб. Жиндир заманалда Гьидалъ, цинги Гьарадерихъ, КӀаратӀа, гьел обществабазда Шамилица жив наиблъун тун вукӀарав кӀудияв гӀалимчи. ЦӀелмесалъул вагъулев Шамилида данде ХӀажимурад вугеб заманалда чӀей гьабун букӀана Шамилица Харахьиб росулъ. Гьединго Шамил хӀакъалъулъ жеги абун нилъер росдада хурхараб жо. Шамил Харахьи вачӀараб мехалда рещтӀунев вукӀун вуго кӀудияв чиясул бакӀалда. Гьев кӀудияв чи витӀун Шамилил гъазават бугеб заманалда Харахьи росдал къадилъун, муфтийлъун хӀалтӀулев вукӀун вуго. Гьев кӀудияв чиясул рокъоб букӀараб ккола, кӀудияв чи Дибирасул рокъоб букӀараб ккола, жакъадги нижиб нахъе бугеб, Харахьи школалъул музеялда бугеб, гьеб Шамил тӀад гӀодов чӀун вукӀанилан абулеб бакӀги. Шамил Харахьи вачӀараб мехалда, цогидал гӀалимазул бакӀалдаго гӀадин, гьев кӀудияв чиясул бакӀалдаги рещтӀунев вукӀун вуго. Щай абунани, гьезул мутагӀиллъиялдасангун букӀун буго гьудуллъи. КӀудияв чи Дибирги давго ГьаракӀуниса СагӀидида цеве цӀалулев вукӀун, гьелдасан гьезул гьудуллъи букӀун буго. ХӀажимурадги ун гьениса, гьесул хъизан асирлъун бугеб заманалда, Шамилица гьесул хъизан бачун Харахьибе аманат гьабун тун букӀана Харахьиса Шамилил мурид МухӀаммад Аминихъ, гьес тӀалабги гьабун. Гьединго Шамилица цадахъ цӀалулел рукӀараздасан ккола нилъер росулъа кӀудияв гӀалимчи Къурба МухӀаммадги. Дагъистаналъул гурелги къватӀисел росазул писателяз, поэтаз хъвана Шамилил хӀакъалъулъ батӀи-батӀиял кучӀдул, пьесаби. Цинги нилъер Дагъистаналъул гӀалимзабаз, поэтаз, шигӀру рухъалел чагӀаца киназулго гӀумруялда жаниб бищун кӀудияб гьез гьел щвараб макъамлъун рикӀкӀунаан, жидеца Шамил веццун, Шамилил хӀакъалъулъ щиб букӀаниги хъвай щвей гьеб бажари. Нилъер росуцоязги гьесул гӀумруялъул, гьесул рагъазе мустахӀикъаб къимат кьун хъвана назму. ГьабсагӀат нилъеца цӀалила Шамил имамасде гьабураб, нилъер Харахьи росулъа кӀудияв гӀалимчи ГӀалимухӀаммад ХӀажияс гьабураб шигӀру, назму буго гьаб мутагӀиллъуда цӀалулеб мехалда, 1303-абилеб соналъ. Гьев ГӀалимухӀаммад ХӀажи ккола Шамил жинда тӀад рещтӀунев вукӀарав гьев кӀудияв чи Дибирасул васасул, ГӀали Дибирасул вас ккола гьав. ГӀенекке, гӀадамал, хабар бицинзин, хабар рагӀаразул мугъал рекараб, Жаботица гӀунтӀун шаригӀат лъурав, Генубе бижараб нугъаяб гъалбацӀ, доб Гъуниб магӀарда чучун рагӀула. Я мун чучиялда гӀайиб баларо, сверухъе Дагъистан батидал чучун, мун иналда хатӀайго гьечӀо, гьоркьор мугьажирал гьедун ратидал. Цо гӀайибни бугеб дов Шамилида, дол мацӀихъабазул мацӀида божун, зулму хӀал гьабизе наибзаби тун, дол мискинзабазда зурму гьабидал. Цинги хатӀа бугеб Шамилбегасда, иман бугещинал Гъунире ана гъазават гьабизе, алжан босизе. Наибзаби чӀана гӀарацги босун, жужахӀ бугониги гӀелилан абун. Барка нужее, жужахӀ ва наибзаби, ккаги жужахӀалде ва мацӀихъаби. Бисмиллагьги гьабун сафар бухьунев, салаватги битӀун ярагъ борчунев, шаргӀалъул нухалда рацӀцӀа гьабулев, туман кӀулгулида макьу бихьулев, хвалчадул балалда бусен тӀамулев, гӀайиб гурищ имам къварид гьавизе, зобалги гӀодарав Адам-авараг, гӀайиб гурищ, имам, мун гьедин инзе? Ракьалги угьдарав Муса-авараг, кафуразда цадахъ мун унеб мехалъ, зобалги мун ракьал данкьабичӀодай, наибзаби ургъун макру гьабуна. ГӀелмуги гӀемерав, гӀамал бацӀцӀадав, гӀадамазда гъорлъе тӀабигӀат лъикӀав, гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабурав, Къуръаналъ малъухъе диналда чӀарав, шаргӀалъул ахӀкамал чорхолъ росарав, гӀайиб гурищ, имам, мун гьедин инзе? Вакъарас кваналеб къафалъул мегӀер къваригӀиндал лъала Дагъистаналда, къечӀарас гьекъолеб Нил гӀоралъул лъим хӀажалъидал лъала мугьажиразда. Баркалани буго наибзабазе, гӀарцухъ вичун Шамил кодове кьедал. Барка нужее, жужахӀ ва наибзаби, ккаги жужахӀалде ва мацӀихъаби. Мун вачӀуневилан хабар рагӀидал, Тулхицалъул ханги жанив вахчарав, тӀолго вачӀуневлъи мухӀканлъи лъадал, азнавурзабиги дукьа хӀинкъарав, гваваба кьабулеб къалиги кьабун, чӀилда кусабазда байрахъалги чӀван, гуржи таватибал хвалчат рахъарав, тавати мусудул даргъоре гъурав, тӀад ретӀарал ратӀлил сифат батӀиял, гӀасиял гьаркьалги батӀияб динги, къабуллъеяв имам, хӀурулгӀинзаби, хӀалаллъаги, имам, Фирдавус алжан, гӀемерав цӀалдезе цӀалдарав гуро, цӀар ана дур, имам, Мисри-Шамалда, цӀар-цӀар ккун бицинзе гӀалимав гуро, кинабгӀаги уммат дукьа хӀинкъарав. Доб Дагъистаналда гӀайибго гьечӀо, бакъуца бухӀуму ризкъи къотӀидал, дол наибзабаца зулму гьабидал, доб Дагъистаналда гӀайибго гьечӀо, гӀайибалъул бутӀрул дол наибзаби. Ккаги жужахӀалде ва мацӀихъаби, чӀунтизе теларо МухӀаммадил дин, муртадзаби руго жал роханилан, Аллагьасул ислам загӀиплъанилан, Аллагьасул ислам загӀиплъиларо, Бичасе хирияв къадир вукӀадго, МухӀаммадил нухал тӀеренлъиларо, дав гӀабид МухӀаммад нахъе вукӀадго. Носолбал гӀадинаб МухӀаммадил дин, оцол габур гӀадин бицатги гьабун, гьаб Дагъистаналда динги тӀибитӀун, тӀолабго шаригӀат дуцаги гьабун, тӀаса вачун арав имамул агӀзам, Бичас хъвараб жо хъвагӀан кӀвеларо, фалхӀукму лиллагьи, рази БетӀергьан. Гьаб гьитӀинаб передачаялда жаниб Шамил имамасул хӀакъалъулъ бицун, гьесул бахӀарчияб гӀумру рагьун, кинабго рагӀалде щвезабун бахъинаро. Нилъехъе жакъа кодобе щун буго МухӀаммад ХӀамзаевасул магӀарул мацӀалда нилъеда бичӀчӀулеб къагӀидаялъ гьесул Шамил имамасул хӀакъалъулъ гъваридго хъвараб тӀехь, мухӀкан гьабун гьеб лъазе бокьарав чи гьал тӀехьалде ваккизе бегьила. Цинги, амма кинабго бицун рагӀалде бахъинчӀониги, гьеб ахӀуго хӀатта нилъер муридзабазги, хӀатта бихьиназ гуреб, руччабацаги бихьизабураб бахӀарчилъиялъул хӀакъалъулъ цо гьитӀинаб жого, рехсей жого рес гьечӀо. Киназго гьев вуго веццулев, киназго абулеб буго гьесул бахӀарчилъиялъул, къохӀехьеялъул. Гьелъие нугӀлъи ккола кӀиго моцӀалъ гӀурус гӀемерал солдаталги рехун сверун ккун букӀараб АхӀулгохӀалъул чӀинкӀиллъиялда гьев кверде щвечӀелъи, кверде инчӀевлъи ва гьениб бахӀарчиго вагъаралъи. 17-абилеб июлалъ, 1839-абилеб соналъ, 24 гӀарадаялъ АхӀулгохӀде бана гулла ва тӀоцебесеб гьужум гьабуна. Имамасул аскаралъ гьеб нахъчӀвана. Гьеб къоялъ тушбабазе 870 чи камуна. Нахъисеб къоялъ гьабураб гьужумалъулги хӀасил гьединабго ккана. Абулеб буго, тӀубараб батальонгун гьужумалъ арав генерал Пулла кӀиго солдатгун тӀадвуссараб къоги букӀанила. Гьав АхӀулгохӀда, нилъеда лъалаха, имамгун цадахъ гьенив 500-ялдаса 1000 вали щвезегӀан гуронани, рагъухъанго вукӀинчӀин абулаха. ХутӀарал, цинги руччаби, херал, лъимал, цинги 1500 чи вукӀун вуха кинавниги АхӀулгохӀда данделъарал бусурбабазулха. Цинги гьеб бакӀалда данде, имамасда данде, цин кинабниги хӀисаб гьабунха, 30000, 40000 гьанасев гӀурус солдат вукӀун вуха гьеб бакӀалда. 40 гӀарадаги вукӀун вуго гьезул. Гьезул цинги имамасул гъоба АхӀулгохӀда лъабго моцӀгӀан заманалъ сверунги ккун гьеб бакӀалда гьеб дигӀан кӀудияб учаб, гьеб гӀурусазул аскаралда данде лъабго моцӀалъ Шамил имам гьеб бакӀалда вагъана. Гьенив гӀемераб гӀурусазул аскарги гьениб гъурана. Гьезул гъурарал, гьезул чӀварал солдатазул гьагъаб лъараб мухъал цӀун рукӀунанила. АхӀулгохӀда 30гӀан гӀарадаялъ гурил цӀа тӀаде балеб бугониги, щибаб къоялъ как ахӀулаан. Тушбабаз как ахӀизе вахъа-вахъаро чӀвалев вукӀун вуго. Цо къоялъ гохӀда къаде как ахӀулаго, цоясда хадуб цояв вахъун анкьго чи шагьидлъанила. ГӀурусазул тарихчи генерал Милютинца хъвалеб буго, солдатал АхӀулгохӀде рахиндал, гьенир рукӀарал руччабаз, лъималаз кодобе щвараб гамачӀ, щиб жо щваниги речӀчӀулеб букӀуна гӀурус солдатазда. Цинги гьенир йикӀарай цо магӀарулай гӀолохъанай чӀужугӀаданалъ, чӀужугӀадан цо гӀурус солдатас хочудаги къазабин йосула кодобе. Гьедин кодобе йосун йигей гьей магӀарулалъ гьесда бадибе тула ва гьеб бакӀалда гьелъул рухӀги босула. ГӀемер рикӀкӀад гьечӀого йикӀарай гьединайго гӀолохъанай магӀарулалда бихьула жиндирго гьалмагъалъ ккараб къисмат. Цинги гьелъ жиндаго тӀад букӀараб гордеги борхизабун, хӀатӀада ахада бухьун бугеб, хӀатӀада ахада бухьун букӀуна лъимер. Гьеб лъимерги кьурдаса гъоркье гъобе гӀурулъе рехун, гӀемер рикӀкӀад гьечӀого букӀараб хвалченги кодобе босун, гьей йортула тӀаде вачӀинав вукӀарав ункъо солдатасда тӀаде. КӀигояв гьелъ чӀвала, цояв лъукъула, амма ункъабилесул квердаса гьейги накълулъула. Гьединаб бахӀарчилъи бихьизабуна магӀарул руччабацаги гьеб АхӀулгохӀда. Гьеб АхӀулгохӀ букӀана Жамалудин абулев жиндир гьитӀинав вас кьовудги лъун, гьеб рагъ къотӀизе теялъул нигаталда кьовуд кьурав вукӀана Жамалудин. Гьеб кьовуд кьей гьев восулеб мехалъ, къотӀи гьабурав генераласе Моздокалде ячун уней йикӀарай чӀужу йикӀана дой Анна, ШугӀанат абун жинда хадуб цӀар лъурай, гьей Шамил имамасе насиблъана. Бихьулеб, Аллагьас хӀалбихьарав чиясе лъикӀлъи гьабичӀого толеб бугеб куц. АхӀулгохӀде гьужум гьабулел къояз гӀурусазул асирлъуде ккана кӀиябго ГъижкъотӀа роцо магӀарулав. Имамасул аскаразул баян лъазе къваригӀарав гӀурусазул генерал гьесухъа сурал босулев вукӀана. Муридас гьесие сундуего жаваб кьечӀо. Цо заманалдасан живго тӀад гӀодов чӀараб бакӀги нахъе гӀанкъазе абун, муридас кӀиябго хӀетӀе цеве чӀарав генераласул каранда кьабуна. Генерал чехьа тӀаден гӀодов речӀчӀана. Ццин бахъарал солдатал лъугьана мурид вуссун валилан. Генералас гьелги чӀезарун абуна: «Живго те, гьав гӀадал бахӀарзал нилъер рукӀаралани, АхӀулгохӀ цебего бахъун букӀинаан». Унсоколоса БагӀаров МахӀач абулев чиясул вукӀана цо лагъ. Гьес къотӀи гьабун букӀуна цо лъарагӀазе гьев вичизе лъабго гъурущалде. Гьеб Унсоколове Шамил имам вугеб заман букӀана. Цинги гьав щола Унсоколове, цо ахӀи-хӀур рагӀула гьаза азбаралъув, гьагъав хӀакъир гьавулев вукӀарав ахӀи-хӀуралъув гьаракь рагӀула, Шамил имам жаниве лъугьуна. Цингиги Шамил имамас абула гьев жиндие вичеян. Жинца восилин, ватархъан гьавилин абун. Цинги Шамил имамасда цадахъ вукӀана Унсоколоса гьезул хазиначи, гьев вукӀана анлъилав тархал рекӀехъе лъалев, ракӀалъ рикӀкӀунев, гьединав хӀисабчиги вукӀана гьевха. Гьагъав чи вачунев вуго цадахъ ва чуял хьихьулев чилъун толев вуго. Ай, гьев чи рехсеялъул къиса букӀана, кӀиабисе къисалде байбихьана нилъеца. Гьеб букӀана АхӀулгохӀда бищун ахирисеб. Гьадас, гьадав эркен гьавурав гьадав лагъасда батула, доб гӀуралда нахъехун, доб Шамил имамасул яц Жавгьарат гъоркье кӀанцӀараб нахъисаб мухъалдаса гӀодоре лъугьуна гьал ва цо нохъода гъоба жани кьурулъ бугеб нохъода рахчула лъабго къоялъ. Лъабго къоялъ АхӀулгохӀ оцепитьги гьабун, киса-киги къватӀиве чи виччачӀого вукӀинеб хӀалдалъун букӀана гӀурусаз. Гьеб бакӀалда жани лъабго къоялъ оцепить гьабизе щун букӀинчӀебани, гьагъаб цинтӀаго Шамил имам кквезеги рес букӀана. Цо муридасул чӀужуялъ бетӀергьанчиясда жидерго гӀодулеб гьитӀинаб лъимерги бихьизабун гьикъула, гьалда щиб гьабилебан. Росас гьелда данде жаваб гьабула, жакъа лъимадул тӀалаб гьабулеб къо гурин, гъазават гьабулеб къо бугин, гьебги ганчӀида тӀад лъун хвалжар кодобе босеян. Рос-лъади шагьидлъун хадуб, ганчӀида гӀодулеб хутӀула гьезул гьитӀинаб лъимер. Бищун захӀматал, бищун бакӀазда имам вукӀунанила гьагъаб цогиязе хӀалкьун вагъулев, цогиязе хадур цӀалеб куцалъа цевехъан, цеве вуголъулха бищун цеве, бищун захӀматаб бакӀалда имам вукӀунанила гъодин вагъулев. АхӀулгохӀда Шамилгун цадахъ рагъулел рукӀаразда гъорлъ рукӀана Херихьги. Гьезул цояв ккола гьабсагӀатил АхӀулгохӀда хоб цӀунун бугев Харахьиса ГӀалихан. Гьединго АхӀулгохӀда Шамилида цадахъ вагъулев вукӀарав ккола ГӀали абун. Гьев ГӀали лъукъизеги лъукъун, рокъове вачӀун, рокъов хун вуго ГӀали. Гьединго Шамилида цадахъ рукӀарал, рагъулел рукӀарал, АхӀулгохӀда гъазаваталда гӀахьаллъи гьабурал ккола нилъер Харахьи росулъа бахӀарзал ГӀалихан, 1869 соналъ гьеб АхӀулгохӀда ккараб гъазаваталда шагьидасул хвел щун, гьенивго вукъун вуго ГӀалихан. Шамил имамасда васас абулеб буго, цӀакъго тату хвараб мехалъ дадайин квен гьечӀебищ, кьезе жо гьечӀищан, гъос кесеги, жиндирго чухъаялъул кесеги къватӀибе бахъун, гъоркь хутӀараб цӀоросарулъел рекелал гъвегъизе гьарулаанила гъосиеха. Гьебги лъугӀараб мехалъ лъим гьекъеян абулаанила, лъицаги гӀуцӀизе гьарулин абун. Ахиралдаги гъоб къватӀисан кумек бачӀиналде къасдалда вукӀанила имам вагъулевгиха. Цинги гъоб къватӀисан кумекги щвечӀого, цинги бан АхӀулгохӀги гӀурусаз кверде босун, гьенисан цинги сардилъ ворчӀулаха Шамил имам гьениса сверун ккураб баласа къватӀиве. ЦинтӀаго цигиги дов Унсоколоса хазиначи радал нохъодул кӀалтӀаса гӀурулъе валагьараб мехалъ гьавудаса унев вуго. Гьеб бакӀалда ичӀго чӀужугӀадан кӀанцӀана гьеб нохъодаса гӀодоре. ИчӀго чӀужугӀадан кӀанцӀана, ичӀайго тӀатӀала кквезеги ккун хвезеги хвана. Бищун тӀаса йикӀана Шамил имамасул лъади ва гьесул лъимер. Гьеб картина пережить гьабуна Шамил имамас. Гьениса къватӀибе чӀалуги базабун гьел рорчӀана, Чачаналъе ведениялде ана, къватӀиреги гьел рорчӀана кин, ЧӀикӀаса МуртузагӀали абулев чи вачӀана гьезие кумекалъе, 90 маххул магӀги кьурулъ лъабун, гьениса гӀодоре рорчӀана гьелха. Гьениса нахъе унаго, цадахъ рукӀаразда лъидаго кӀоларо гӀурул доб цояб мухъалде кӀанцӀизе. Гьеб мехалда имам Шамилица мугъалда нахъа васги ваччун, 4 метраги 14 сантиметраги гӀеблъи бугеб гӀор доба гьаниб хъвачӀого тӀасан кӀанцӀун доб мухъалде ана. Гьеб мехалда цадахъ рукӀарал гьесдаса чанги гӀолохъан руги гӀажаиблъун хутӀизаруна. Гьадур дове, чачаназул довеги ун, чачаназул довасан, цӀидасан байбихьула цинги имамас гъазават, гьелдаса хадур гьаб Дагъистаналъул чачаназулги цадахъаб имамас гӀуцӀула имаматин абун цӀар бугеб, жиндирго хасаб хӀукумат букӀуна гьаниб, исламалъул хӀукумат, исламалъул цинги гӀадлуги билълъанхъулел. Гьединав имам вугоха нилъер, Аллагьас нилъее гьесул шафагӀат щвезабегиха. Къокъаго заманалда жаниб Ведено цӀидасан боялги гӀуцӀун, Шамил имам щолев вуго АхӀулгохӀде, АхӀулгохӀда шагьидлъаразе дугӀа гьабизе. Гьеб бакӀалде щвараб мехалъ, доб кьурса гъоркье валагьараб мехалъ, Шамил имамас батулеб буго 8 чӀужугӀаданалъул жаназа гӀоралъ босун ун ва жиндирго хъизан ва хъизаналъул каранда бугеб лъимер гӀурул рагӀалда рукьбиги цере ран, гьагъаб картинаги пережить гьабизе тӀамулев вуго Аллагьас Шамил. 40 соналъ халат бахъараб Кавказалъул рагъда Россиялъ ахиркъадги рехана кутакаб къуват. 400 муридгун Гъуниб магӀарда вукӀарав Шамил гьес сверун ккун вукӀана. Гьев кинги кверде вачӀине гӀезе кӀолев гьечӀеб мехалъ, гӀурусаз гьесул кьолеб букӀана гӀемераб гӀарац-месед. Амма кинго Дагъистаналъул гьесул рахъ ккурал муридзабаз гьев вичичӀо, гьев кьечӀо гӀарцухъги меседихъги. Ахиркъадги халат бахъараб рагъдаса хадуб муридзабазул гьариялда рекъон Шамилица хӀукму гьабула гӀурусазул генерал Барятинскиясулго гара-чӀвариялде ине. Гьеб гара-чӀвариялде уна имам Шамил кинабниги ярагъги черхалда бан. Гьеб бакӀалда Барятинскиясулго цо-цо историказул руго гьадинал абиял, биценал, хъваял, Шамил анила кверде, Шамил инчӀо кверде. Кверде унеб мехалъ, кверде асирлъуде росулеб мехалда гьездаса бахъула нахъе ярагъ, гьезда рала наручникал, гьел цереги къотӀун, инжитги гьарун рачуна. Шамилиде гьеб кинабнигиялъул цонигияб хӀалтӀизабичӀо гӀурусазул генералзабаца. Шамил Барятинскиясулгун къотӀи-къай хъвана Шамилица. Ва гьев разилъана гьеб къотӀи хъвазе ва жиндирго шартӀалги цере лъуна. Киналха гьел шартӀал рукӀарал Шамилил? Шамилица абуна жив разияв вугин рагъги къотӀизе тезе. Нужергун къотӀиги хъвазе, амма жиндирго ругел шартӀал нужеца цӀунизе кколел. Барятинский гьелда разилъана. Киналха гьел рукӀарал? ТӀоцебе, Дагъистаналъул халкъалъе дин гьабизе, кинабниги квалквал гьабичӀого тезе. КӀиабизе, Дагъистаналъул халкъалда гьоркьоб христиан дин тӀибитӀизабичӀого тезе. Ва лъабабизе, гьениб букӀана Дагъистаналъул халкъал цоцалъ рачӀого тезе ва гьел гурелги цогидалги. Гьеб киналдаго гӀурус пачаги гьезул генералзабиги разилъана. 1879-абилеб соналъ вачана Калуга шагьаралде Дагъистаналде течӀого. Калуга шагьаралда гьесие кьуна кӀудияб мина, гьесие кьуна гьениб рокъо къватӀир къварагӀанщин гьабизе чагӀи. Живго Шамилица хадуб гьикъидал ракӀалде щвезарулел руго, Калуга шагьаралда бокьараб мина дуего бищизе виччан жуго вукӀаравани, жинца тӀокӀаб батӀияб мина бищилароанила. Гьелдаса лъикӀаб мина гьениб букӀинзеги букӀинчӀила. Гьединаб лъабтӀалаб минаялда жаниб парахат гьаруна гӀурус пачаяс имам Шамилил хъизан. Имам дова Калугалда вугеб мехалъ, дов гьоболлъухъ ахӀулев вукӀуна бакӀ-бакӀалдеха. Цо гъодин гьоболлъухъ вугеб бакӀалда офицерзабагун цадахъ гъоц ахӀун вукӀуна гъов жидерго данделъиялдеха. Гъорас валанаха гӀодор чӀун ругеб бакӀалда, цо цо офицерас цӀехола, гъудигӀан цӀакъ гъол гӀадамал хадукьан щайин хӀинкъулел рукӀаралилан. Имамас гъозда абула цинги, нужги хӀинкъизарилищилан. Гьабин абун, гъос абун бахъиналде, гьаб бакӀалда тӀад вукӀарав Шамил имам столалда тӀаде кӀанцӀизе кӀанцӀун, кодоб хвалченги ккун, хвалченги, лъалиниб букӀараб хвалченги бахъун, столалда тӀад вахъун чӀун ватула. Гъол сорун гӀодор чӀун рукӀарал гъол гӀурусазул офицерзаби бакӀалдаса рехун ине киналго гӀодор тӀиритӀун ратула. Гьес лъала цинги имамас гъозда гьадинаб цинги хехаб гьаралда жанив гъодинаб гьунар бугев имам вукӀин гъозда цинги чӀиларищ гьалдаса. 1870-абилеб соналъ Шамил гӀурус пачаясухъе уна. Ва гьесда гьарула жиндие данде кколей гьечӀила гьаваги, условиялги, гьениб Калугаялда ругел, жив цоги бакӀалде вахъине изну кье. ГӀурус пачаяс Дагъистаналдаго релълъараб гьава-бакъ бугеб бакӀиланги абун, гьесие изну кьола Киевалде, Украинаялде вахъине. Украинаялдаги цо чанго сон бан, Шамилица гьарула, жив херлъунги вугин, кӀодолъунги вугин. Жиндие хӀеж борхизе хӀежалде ине бокьун бугин, гьение ине изну кье. Гьеб амруги Шамилил тӀубазабула нахъчӀвачӀого. Гьединан имам Шамил уна Дагъистаналдаса хӀеж борхизе. Гьеб кинабго гьесул амруги, гьесул церелъурал шартӀалги киналго тӀуразаруна гӀурус пачаясги. Гьесда данде рагъулел рукӀарал кинаниги генералзабацаги. Гьеб гурищ гьесул къуватги, гьесул бахӀарчилъиги, гьев цохӀо Дагъистаналъул халкъалъ гуроги, жив данде вагъулел рукӀарал тушбабаз рикӀкӀинги кколев. Дагъистан, Россиялдаса Турциялдеги ун гьенисан хӀежалде унаго, иналде цебе гьев дандчӀвана жиндаго данде вагъулев вукӀарав. Жив переговоразде ара гӀурусазул генерал Барятинскийго ва гьес черхалдасаги бахъун жиндирго, рачлихъаги бахъун жиндирго ханжар кьуна гьесие. Ва абуна, гьаб жиндаса бахъизе гӀемеразе бокьун букӀана, амма лъидаго кӀвечӀо. Гьаб бахъизе изну букӀана цохӀо дур, дуцаги бахъичӀо. Мун вуго гьалъие мустахӀикъав, дун унев вуго, дица гьаб дуе сайгъат гьабун толая. Гьединан Шамил щвана Турциялде. Турциялъул ракьалда. Шамил имамасда цеве гьесул вакьад Жамалудин ун вукӀана Турциялде. Турциялда гьев обосноватьсаги гьавуна, гӀадамазда гьев лъазеги лъалаан, къимат-адабалда вукӀана. ГӀабдулхӀамид вачӀана Шамил имамасда дандчӀвай гьабизе, гӀемерал гӀадамаз рехсола гьев хъалаялъул кӀалтӀасан вачӀанилан гуро. Гьев вачӀана ралъдалъего данде гумиги рачун. БагӀарал кьералъул гумузда парусалги ран, гьеб ккола цӀакъго кӀудияб гьобол къабул гьавиялъул иш. ГӀабдулхӀамидил лъилниги гьединав чиясда данде вахъин гьев кӀодо гьави, хӀатта вачӀарав чиясде тӀаде вахъунев гӀадат ГӀабдулхӀамидил вукӀинчӀо. Гьес гьев кӀодо гьавуна. Гьединго дов нукарас абулеб буго имамасда, мун дила гъобщинал саназ вагъулеб мехалъ, цинги гьадин харбида ругеб бакӀалаха, гъол цере муридзабиги ритӀун, мунго гъозда нахъ вахчун гьагъадин вукӀунев вукӀун ватилин, мун гъодин гъобщинал саназ вагъун чӀого киналго хутӀарав абун гъодин магӀналда цӀехола гъосда. Гьеб мехалъ цинги имамас жиндирго рачелккун тӀадехун гордеги бахъун гъосда бихьизабула, жиндирго тӀадехун рахъалда бугеб, цоги чи хозе рес бугеб 19 кӀудияб ругъун, гӀисинал ругъунал малъичӀогоха. Цинги ГӀабдулхӀамидихъ лъалхъараб мехалъ, гьес бицуна бугеб халифаталъул, исламияб халифат Турциялдалъилха букӀараб бугеб ахӀвал-хӀал. Гьас абулеб буго, Турциялде ритӀун рукӀанин жинца чаманиго къадар гӀарадабазул рий унтӀезе ва гьел гӀарадаби жинда данде аскаргун рахъунел ругел гӀадамалил абун, гьас уже бо битӀулеб букӀуна, уже къватӀибе лъугьараб, Египеталде къватӀибе лъугьараб бо Шамил имамас чӀезе гьабула ва абула, гьеб жо гьедин батуларо, хӀежалде къватӀив вахъарав Шамил имам гьеб ишги тун уна Египеталде. Египеталъул ИсмагӀил абулев пача вукӀана гъоб мехалъ, гъосулгун къотӀиги гьабун, гьеб кровопролитный рагъги чӀезе гьабуна Шамил имамас. Цоцахъе кагъат битӀиялдалъун гурого, жалги цоцазда рихьичӀел. Гьесул бищун кӀудияв гьудул гьаб дуниялалъул рокъов вукӀана ГӀабдулкъадир ал-Жазири абулев чи. Гьев чи ккола тӀарикъатчи, гьев чи ккола жинца гьаб сагӀат бугеб Сирия освободить гьабурав чиги. Гьев чи вукӀана кутакав рагъухъанги ва Шамил имамасулго заманалъул мугӀассир, ай гьесул современник вукӀана гьев. Цинги доба доб Сириялда ругел кафурзаби гъоризе кколин, Дамаск шагьаралда жаниб куфруялъул чи тезе бегьуларин абун, Дамаскалъул гӀадамал рахъарал мехалъ, ГӀабдулкъадир Жазирияс гъурулел руго гьел аскаралха, чӀезе гьарулел руго, толеб буго гьеб куфруги жаниха. Ай гьагъал гӀадамазе рукӀенги, гьагъазул рукъ кквеги, гьагъазул динги, гьагъазул ракьалги ратухъин толел руго ГӀабдулкъадир Жазирияс. Шамил имамас хъвалев вуго досухъе кагъат, дос гьабураб хӀукму ритӀухъ гьабун. Кутакалдайилан нахъвилълъун гьединисан ай дос гьабураб политикалъе разилъиялъул кагъат хъвалеб буго Шамил имамас. Гьеб жоги кколаха, диналъул вацал, жакъа Дагъистаналда ругел, цинги военный городокал ратананиги, цинги цо-цо иман лъечӀел гӀадамазул мина-картал ратананиги, гьагъал гӀадамазе исламияб дагӀват гуруго, гьел исламалде ахӀи гуруго, гьесие зулмуялъул квер гьел гӀадамазе бегьизе гьабсагӀатги нилъер ихтияр гьечӀолъи. Гьеб бегьизе кколин абулел гӀадамазеги гьел чӀезе гьарулел къокъаб хӀужалъун дида гьеб бихьула. 1871 абилеб соналъ, 4 февралалда, гӀарабиязул ракьалда Мадина шагьаралда хвана Дагъистаналъул имам. Гьесул васигаталда рекъон гьев вукъун вуго Мадинаялъул Бакъиялъул хабзалалъ. Гьелдаса хадуб дов Мадиналде ун, дова, гӀалайгьиссалам, аварагасул хабатӀиги вачӀун, добе зияратги гьабун, досе саламги кьун, дос, гӀалайгьиссалам, аварагас досе салам буссинабунин абун, аскӀор рукӀаразда рагӀанин абун, гьадинаб буго гьелъул бицен, хьвада-хъвараб балаги буго. Шамил хвананиги, халкъалъул рекӀелъ холареб лъалкӀ тана гьесул гьунаразги, гьесул бахӀарчилъиялъги, хадуб гӀолеб гӀелалъги. Гьев вукӀана, вуго, вукӀинеги вуго нилъер халкъияв бахӀарчилъун. Шамилица нилъее ирсалъе тана гьадинал рагӀаби: «Дица дирго халкъ цолъизабуна, киданиги гьел ратӀалъунгутӀизе, цоцазда рагъунгутӀизе ва жанисеб тушман гьесда лъангутӀизе. Биччанте Дагъистаналъул халкъалде киданиги бихьунгутӀизе рагъ. Ва гьеб Шамилил аманат кидаго гьез тӀубазабизе, я жанисев ва къватӀисев тушман вихьунгутӀизе, кидаго ракълида хутӀизе». Хириял диналъул вацал, имам Шамилил баракат гьеб жо гӀамлъараб буго Дагъистаналда, ва гьесул цӀарги, гьесул ишги нилъеда лъун Аллагьас загьир гьабеги. Шамил имамасул тарихги лъазе гьабе, лъимал, гьесул тӀахьалги цӀале, Аллагьги разилъаги, рохунги таги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Аллагьасул динги цӀунун, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннатги цӀунун, жидерго ватӀанги бокьун, БетӀергьан Аллагьасе гӀоло бацӀцӀадаб нигаталдалъун, жидерго бугеб боцӀи-малги, чорхол рухӀги гъазаваталъе кьурал гьал имамзабазул, гъазизабазул нух лъазабизе, гьеб нухдаса инеги, гьез гӀадин Аллагьасул дин цӀунизеги, Аллагьасе гӀоло Аллагьас нилъееги тавфикъ кьеги. Амин. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.